rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to de asé Abu Marwan kilip ekkán fúnilam. Baade de asé mari felon, inore haçi felon, sóab óibo, baade asé inore giya goille jahannamot zaibo. Abu Marwan na. Tor kilip age yó bair óil, alga beçiyan loi hotá hoór, inor tola gola lekór, baade muhadara yó hoós tui. Tui muhadara yó hoós Abu Marwan na. Alga beçiyan tor tola gola lekíle tottú gom lage buli hoór, inor kilip añára fúnilam. Alga beçiyan loi hotá yó hoós, tottú beçi tákis, muhadara yó hoós. Allar gór fak zaga zeçé asé Saudi Arobor mazé, hudutor bútore yó tákos. Baade enoni Mahatta Rehelir mazé nuwaz foraite tui de asé tore beizzoti gorí neela diyé Abu Marwan na. Toi baade de asé, zibá niki de asé, añára Allar nobi de asé, enoni dinore basaibólla. Baade nizor de asé, enoni uggúa musulman kaforor uddúa de asé, bodduwa no di. Kiyólla, honóggua giya óile de emkin ite dinor mazé aitó fán hoiyóre dua goittó, zar cóhid gorí félaiye. Taifor mazé, mane, Firistai hoódde, itarare mari félai, faárore de asé, engori giya gorí, uggúa uggúa di, itarare foñsori félai. Toi de asé, Allar nobi hoódde, no, añár hoódde bonda in, honódin hoódde kolma foribó. Allar kolma foribó, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hoibó. Mane, endilla, toi Allar nobir hádis hoiyóre de asé, hobi eddoilla, maincóre fúnai dibi eddoilla, Kuran foribi eddoilla, baade maincóre fúnai dibi eddoilla, hawajis hodin, hare hoóde, kiyóre hoóde, tinte, mane, hawaja. Gair Muslim, addenna sati firibo, giya goribo, nuwaz no foribo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Saudi Arabor mazé zibá niki de asé, enoni Abu Marwan na zibá asé, ar zonor beçiyan de asé, tola lekó ya, tola leké de eriya. Baade asé, tar hádis de asé, maincé fúne. Buijjó ni? Ar zibá niki de asé, Bormar mazé, tará honódin de asé ekkán, tuáñra honódin Abu Marwan na, tuáñra honódin Bormar mazé keéngorí Mog Buddhist ókkole maa boinore engori rehep goijjé de, kafer ókkole hát lagai de, añárar maa boinor uore zulum goijjé de, maa boinor uore. Einore basaibólla, einore de asé, enoni hono kessú goríbolla, honódin tuáñra hono kessú hoilá de asé né? Goijjíla de asé né? Honódin sare na buijjá de asé, Musulmanolla modot goijjó de asé né? Abu Marwan na Saudi Arabor. Mane, e maa boinolla izzot basaibólla, bozai loibolla, zun niki de asé, tonzim de asé, uiththé. Mosjid modrasa basaibólla, nizor iman basaibólla, aijjó de asé, zetteleti goille, etteleti aijjó kaim daim Bormar mazé asé. Mane, Musulmanore de asé, basai loibolla, mosjid modrasa basaibólla, nizor din basaibólla. Zin de asé, aijjó kaim daim asé. Inore tui lan tan goródde, yani tor bútore iman hoddúr asé de. Tor bútore kufuriyot baade, tui muhadara, tor muhadara fúne de, in de asé, in tui iman no táibo. Kiyólla tottú iman nai de tolla, tottú iman táa foribó, imanor jozba táa foribó, koumi jozba táa foribó, imani jozba táa foribó, Allar nobir jozba táa foribó, Allar nobiye keéngorí ore kuffar ókkole jihad goijjé de, nizor din basaibólla, in tor bútore nai. Tui no, adá, yani, kafer uddá kafer no hoto mana goijjé, tui de asé, itarare sobur gore de, in uddá kafer, en buli hoile, tóile tor bútore iman hoddúr asé de. Tor bútore sodagot hoddúr asé de. Mane, tóile tui de duniyar uore de asé, enoni, tor insan hoile, de asé, tui de haiwanor toro bottor, tui de honziror toro bottor, mane, tui fonna foriyore zettór mazé de asé, enoni, sodagot no buzos, de enoni, iman hoide tottú no tákile, buzó né? Ar ki hoitam bazi ókkol, itar dilla ettór beiman, hanzir, duniyar mazé de no táibo holla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gurúfor murubbi ókkol, acá gorí Allar rahmote beggín bála asó. Yián ekkán kilip sibi dui, Abas óiye de ziba Abu Jahannaima hora, Abu Morwain nan Abu Jahannaima hora, itara ek gal dari yó asé. Ite maiyafuaindor eçá leke bóle, tar zire, te nizor muke hoiyé de. Yar baade ite uggúa ettór héça sudir fua de, itar maye hozonoré suda itare zonom diye, yián itar maye uddá no zane falla ken. Ite ettór héça besonir fua. Saudi Arobor mazé táke de, ettór héça besonir fua ite. Tóile ite fonnai foijjé bóle. Ite uggúa dhoóñr fundu fua. Ite hozonoré fundiye, ite nizottu hoi no fare, ettór fundu fua ite, Abu Morwain na hoó de ite. Ettór jahannaima maa suda ite. Itattú nizor otónolla dorod nai. Itar maye itare loiyó hontú yián hoi no fare, itar mare ite sudi faribo, ite ettór maa suda. Abu Morwain na hoó de ite ettór maa suda de, itar mare ite nize sudi faribo de, ettór maa suda ite. Hás goríyore, e Abu Morwain na hoó de, ite hono Ruáingga yó no, Arkainna yó no. Itattú Arkanor zobinor loi than nai, Ruáingga koumor loi hono than nai. Ite serof, ite najaiyesor fua, ite hár zonom, ite nize yó hoi no fare, ite haramir nosol, itar thikana nai. Ite kessú no sine. Kiyá? Íte na Arkanor zobin sine, na Rohingya koum sine. Íte fonna foijjé yián hoór, lekin tattú fonna foijjé de híyanor honókkan ki nái. Fonna híyanor honókkan kaida kanun nái. Lombor 1 or mazé Kuran ar hádis fore de imandar ókkole, beiman ókkole no. Íte beiman kiyá, ek lombor mazé ítar zonom thík nái, dui lombor mazé ítattú iman nái, nizor wotonolla than nái de yíanolla ítattú iman nái. Íte zodi imandar óito, Arkanor zobinot zaiyóre, te Arkanor zobinor hók loibolla kucíc goitto, ar zonor decor mazé gúri gúri ar zonore attack no goitto. Buijjó né? Íte óiye de zenar fua, ítar maa óiye de Bormagi, har Abu Morwainna hoódde ítar maa óiye de Bormagi, lendi, íbaye hare sudaiyóre ítare zonom diye, yián uoror Allah bade híbaye zane de. Buijjó né? E lendir fua Morwainna ze asé, íte honó Rohingya yó no, íte Arkainna yó no. Íte Musolman ó no, íte munafek, kiyólla ítattú wotonolla than nái, íte beiman. Ítattú wotonolla than nái, to Arkanor zobinot zaiyóre hítar woton aijja hañder de, hítar woton ocánti de, yián mazé cánti goríyore, cánti gorí táibolla kucíc goitto, ar zonor cánti decor mazé aiyóre, íte ar zonore attack gorí, munafeki gorí, beimani gorí no faitto. Íte magir fua, lendir fua, íte najayezor fua, ítar maaye hare sudai ítare zonom diye, íte nizottú hoi no fare. Ar clip ín gura aga gura share goró. Abu Morwainnar maa ziba asé lendi, héça sudi, Saudi Arabor mazé hare sudaiyóre harami ítare zonom diye. Ó héça sudi, ze ofisor mazé gola sibi dóri mari félti gail fúna no óito tottú. Buijjó né? Tui lendi de híyan ítare duniyar uore aníyore tui zase sabut gorí diyé, tui uggwá dhoóñr lendi de híyan, héça sudi, ze héça sudi tui magi. Tui dhoóñr lendi, héça sudi lendi, tui dhoóñr lendi. Buijjó né? Tui dhoóñr lendi, ettór maa suda uggwá, ettór harami uggwá duniyar uore zonom diyé de híyanolla, ítare duniyar uore tui raikkó de híyanolla, óibar somot tore héçattún eled diya. Tore héçattún eled diya, tui ítare gola sibi dóri mari no féle de híyanolla buli tui dhoóñr lendi de híyan forisoy diyé de duniyar muntu, koumor muntu. Buijjó né? Héttor maa suda najayez uggwá tui zonom diyé de híyan, harami ítare, ítare Abu Morwainna hoódde ítare. Ek lombor mazé ítattú honó iman nái. Zattú wotonolla than nái, hítattú iman nái. Ze ar zonor wotonor mazé azad goijjá, wotonor cántir decot aiyóre, tar dec félai, dec yíanor mazé bosobas goríyore nizor fuzzí aindóre de asé, dec yíanor hók loibolla talim de, nizor decor hók loibolla talim no de, íba óiye de, ín óiye de hándan tiya, gobila tiya ebbere, gobila tiya najayez. Gobila tiya najayez de ebbere. Héça sudi lendi ókkol, tuáñra héçar hom maijjós, duk faite añárattú fua forer. Buijjó né? Zena tuáñra goijjós, gusól gorí fak añárattú fua forer. Héça sudi lendi ókkol, tuáñra fuain biyaiyós, sudai sudai bar mikká. Óine? Azab añárattú fua forer, tuáñrar fuaindolla buli hoóre. Añárar koumore ettefak óito no dedde, ettehad óito no dedde, ek tebilot boito no dedde, ekkán óito no dedde. Buijjó né? Ei endilla hodún tuáñra héça sudi ókkole héça besi besi rasta rasta fara fara zai héça besi besi sudai sudai zonom diyé de najayez zin asé, ei najayezor fuain hínolla buli na añára Arkanor zobinot cántit táit fari, na añára Arkanor zobinor hók loi fari. Héça sudi ókkol. E laanoittar fua Abu Morwainna ziba asé, ítar hándanor nosolor hát guccí lota cíñor uore uore Allar laanot forok. Abu Morwainna hoibe somot ze héça sudi ziye doijje, hítar, e héça sudi ziye hítare gola sibi dóri mari no féle de híyanolla buli, e héça sudi ziyor uore Allar laanot forok. Abu Morwainna óiyoré azan diyé, zibáye híte saái suti haram né náki, ibá jayez neka goijjá maincé sudiyóre zonom diyé de né náki, ibá baáttu sudaiyóre zonom loiyé de, yían zasai gorí no sai, azan diyé de, hítar hándanor nosolor uore Allar laanot forok. Ó Abu Morwainnar maa, maa suda zi, añár clip ín ekká share goijjó. Abu Morwainnar maa, maa suda lendi héça sudi zi, tui zodi duniyar uore tákos, tor fuaye hoódde, tola, beçiyaindor tola suile bóle, lekile bóle guná no. Ítar ceñçor rok bóle fuli uçé. Kiyólla? Beçiyaindor tola suile gorom ói zagói de, ceñçor rok bóle fuli, enle kuá kuá ói zagói. Hone hoiyé de? Tui uggwá harami zonom diyé dua Abu Morwainna hoiyóre zibá ehón eçé social media mazé, oinno zagar mazé fotowa dolil ókkol dera. Tor fua hoiyé dua. Mane, ei to hoiyé de. Tóile yían to buzá zadde, tui lendi. Ibá tui neka goijjó de beçar boitta no. Tor beçare tui gúmot raikós, otóba hamot de feçai, bar mikkáttú sudaiyóre zonom loiyé de, zonom diyé de héndilla uggwá maincór fua. Ítattú haram, halal, jayez, najayez, hók, nahók, kiccú sinno nai. Íte nastikor fua, nastikor moto kiyá, íte harami de. Íte harami de. Buijjó né? Tor fuaye hoódde, tuáñrar tola asé de, tola hín bóle suile, lekile, buijjó né? Ceñçor rok bóle kuá kuá ói zagói, gorom ói zagói. Video ín social media mazé aijjó asé. Hon ettór héça sudi ziyór fuain eçé ítar hotá fúne de híno, ítar hotá hodún tuli taliyóre ane de híno, ítar fuañti taalukat gore de híno, í hottóttor haramir nosol ókkol híno uore Allah bade kiyá no zane? Insán nam de januar toro bottor, endilla uggwá nafak loiyóre keéngori tuáñra hotá hoi faro, keéngori tala hoi faro, tuáñra keéngori mati faro? Há? Íte touba goijjé né? Íte touba goríyore zodi noiya gorí iman anile toi híne íte musolman, íte musolmanor dinor bútore asé né? Añárar dada, dadar baf, dadar dada, dadar dada ziín asé eriya. Tóile híno zodi aijja Arkanor zobinor mazé cúk cánti goríyore añár fuzi ainde, añár aibó de nosol ke nosol nati futi ainde cúk cánti gorí háibolla honó ekkán rasta gorí ain hoitó. Añárattú edún duk fano foittó. Buijjó né? Ítara ki báibe, "Aijja mori na háila mori, edún hoto gorí de, zar kinte goríbo, añí hái de ere hono dile mani ki? Duniyaittú zagi failló," yián hoó. Íbar gá híba giyói, eçé duniyar uore hodún undurar de cúoror dul biyaiyóre eri giyói. Uggwá ekká hálati, ar uggwá ekká hálati. Engoitte engoitte Ruáingga koumottú hók ói giyói, Arkanor zobin ói giyói, rait ói giyói, dorbedor ói giyói. Yá yó zin baad decor mazé añára así yá. In itarar lati, itarar mutki hámma añára duniyaittú zaiyum boi, kintu fuasá zodi uggwá táke dóite gile inor Añáttu ar azab hín no roi zaibói, baade hétun mazé añárar ma baf añárálla kessú no goré, ma baf ókkole dodde dua gorí bodduwa dibo de. Eçé soddur fuain, añára tuáñra zin Ruáingga hoóir hín buijjó né, duniyar uore cánti no fai, mazé akérator mazé cánti faitam no. Kiyá? Eçé hodún nazayez fuain goillá goi, nazayez hodún goillá goi. Buijjó né? Ruáingga ziyain, thík asé, Ruáingga ziyainttú, hodún hodún maiyafuainttú, beggínottú no. Eçé endilla uñta uñta aiyé de, haré suda iyót no fa, héntu loi zonom di felaiyé. Iban harami uggúa gola sibi dóri mari fela, mariyó no fele. Tara moto duniyat ainní. Aniyóre harami ite ki gorí felaiyé? Gom asé de hín to borbad gorí felaiyé. Buijjó né? Gom asé de hín to borbad gorí felaiyé.